pakihi nō te Māori, ka mutu, nōna tētahi o ngā tino whakamīhara, whakamīharotanga tūruhi i Aotearoa nei, heoi, nō nānoa nei ka whakaūngia he kaupapa here tiaki taiao ki Shotover Jet. Kua whai pūkaha hiko ō rātou waka, ā, hei tā te pūrongo a Irena Smith, kua tapaina he ingoa Māori ki ngā waka rā hei tohu i ngā here ā-whakapapa o te pakihi ki a Ngāi Tahu. He waka tere kua hau ai te rongo ki te ao whānui, engari ko te hiahia kia pai ake tōna tiaki i te taiao. For our carbon usage here at Ngāi Tahu Tourism, 47% of our carbon is jet boat fuel. So if we can successfully change our fleet of 22 jet boats to electric, that's 47% done and dusted. I tēnei wā tonu kei te hangaia ngā waka hiko, heoi ko tētahi atu mahi kua oti kē e Ngāi Tahu, he whakamāori i ngā ingoa i runga i a rātou waka. Ko wai tēnei waka e tū nei? All the names, they represent all the significant land features of the region, our maunga, our awa, and those, those waterways that, that connect to our mahi, but also that connect to all our papatipu marae throughout Te Murihiku. E ai ki a Ngāi Tahu anō, mā te whakamahi i ngā ingoa Māori o ngā awaawa pēnei i a Kimiākau kei muri i au i runga i a rātou waka. Ka rongo, ka kite anō hoki i ngā manuhiri kotahi miriona ia tau i te wairua me te hītori a te iwi. It'll become part of, I guess, part of the culture of the business. Our, our drivers will speak of these names. I think by the drivers addressing the boat with the te reo name, there's going to be questions. I think with the drivers starting the trip with a karakia, there's going to be questions. And it's a real good opening for us to talk about our heritage, our ownership, um, where we are, why we are where we are. He iwi e kaha tonu nei ki te whakamana i tō rātou motuhaketanga, ahakoa he aha te rawa e mau nei e rātou. Irana Smith, Te Karere.